TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Syũngamĩte saa 3:30 ũtukũ, masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, na nĩ masaa maĩlu ma kũkwata vilingi wa maũvoo. Twĩkũvuvĩa ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmbanĩ nene ya kũtangaasya ya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ithyĩ vaa twĩthaa twĩovete kavyũ ũkũlĩ kwĩkĩĩthya kana nĩtwakũmanyĩthya, twakũtanĩthya na twakũsomethya. Na yu nĩ saa sya kũmanyĩthya na vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Neena naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ kĩvathũkany'o, ĩla nĩ Facebook Mũtongoi TV, Twitter @MũtongoiTVKE, na ĩndĩ website nĩ mũtongoitv.co.ke. Namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Sharon Ndinda nĩwe ũkũndetheesya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Ĩndĩ oyu twambe ũkwata ala ngũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũnene wa mĩao kũthi kotinĩ kũleana na ũtwi wa koti ĩũlũ wa BBI. Ene nthĩ Masakũ kwendeka mekale na mũuo ũtwi wa koti weteeletwe. Ũmũnthĩ nĩtũkũelesya nzĩa sya kwĩsianĩa na ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame. Na mũyumbe ngũna kwaasya rege ya BBI nĩkũendeea. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ngũmanyĩthye, na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, twambĩĩa na livoti ya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, vala nthĩnĩ wa valũa ũla wavikie na kũtũma nthĩnĩ wa nyũmba sya kũnyaĩĩkya maũvoo nĩ kana we nĩũkũleana na ũtwi wa koti wa ĩũlũ, vala koti ũsu ũnavikie kũmĩweta livoti ya BBI ta ũvathũkanu na mĩao. Na ĩndĩ Kalonzo nĩwaasya kana we nũkũatĩĩa kana nũvikĩa na kũnenga ndaĩa mĩvĩa ya makoti, na akũlya ene nthĩ meke o ta ũu. Livoti ĩsu nĩngũkũetea yo ndatĩka mbũthũ syũkĩte, nũndũ nĩyo tũendee na kũmĩthĩnĩkĩa oyuyu. Twamba ũtiana na isu sya Kalonzo, na twĩona livoti ĩngĩ vala mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa koti wa ĩũlũ ungu wa asili atano ma makoani kũmĩweta livoti ya BBI ta ũvathũkanu na mĩao. Yu kwĩ ũmũnthĩ, mũnene wa mĩao Paul Kihara nĩwavikĩe na kũthi kotinĩ wa appeal, kana koti ũla ũthĩnĩkĩaa makoani ala matũngwa iko. Na ĩndĩ o tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi, Benjamin Mwaka, ũkũtũelesya nĩ kana nguthu ĩmwe ya amũika nayo nĩyayumĩlya kũleana na ũtwi ũsu wa majaji asu atano. Ngemi sya kũleana na ũtwi wa koti wa ĩũlũ kũkany'a kũvyaĩa ĩtheka kũtwaiwa kwa BBI nĩsyaendeea kwa mũthenya wa kana ũmũnthĩ. Savalĩ ĩno nĩ ĩkundi ya amũika na BBI. Ĩkundi yĩĩ na yĩla yĩetete vamwe amũika kuma kauntinĩ syonthe 47 nĩyavũthĩĩsye ũtw'ĩo ũsu, yĩiweta kana koti syĩthĩĩtwe na ĩvango ya kũnyamaasya na kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi wa silikalĩ kwa ĩvinda yĩasa. In the sad event that the Court of Appeal and the Supreme Court do not overturn this shadow and reckless judgment, the youth of this country, led by this caucus, will demand that the judiciary budget be slashed and reallocated to finance the youth fund, to finance Higher Education Loans Board, to finance Uwezo Fund, and also for the young people who are wallowing in poverty in informal settlements. They need to get food stamps for the youth. Vandũ vake, mũtongoi wa NARC Kenya na mwavuli wa ikundi ya Linda Katiba, Martha Karua, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa ala manathakĩtye ĩkoani yĩĩ kotinĩ kũleana na kũtwaĩĩw'a kwa BBI. O aitanĩa ũtw'ĩo wa koti nĩwenda ene nthĩ onthe mevundĩsye mũtuo wa kũkwata mbau maũtw'ĩo ma koti, nĩkwĩthĩwa koti syĩ na kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa kũsũvĩa na kũthũkũmĩthw'a kwa katiba. The unjustifiable, feeble and baseless attack directed at the judiciary and individual judges by political anarchists is deeply troubling, retrogressive and barbaric. It must stop forthwith. All state and public officers who violated the constitution and the law and used taxpayers' money to promote BBI should immediately be sacked, prosecuted and surcharged. Kavindanĩ o kau, ngwatanĩo ya makanisa vaa Kenya, NCCK, ũvonge wa vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, wĩenda ngava syonthe sya silikalĩ kũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa ĩkoani yĩĩ na kũmantha ũsũngĩo wa kũtw'a kũkonya ũndũ ĩseso yĩĩ ya kũvĩndũa katiba yaĩle kũtwaĩw'a vate ngusanĩsyo. You sit down to agree, this is the way forward. Kutusi na kukemea na kukasirika haitatusaidia. We have a house anyway. The judges are our sons. The executive are our sons. And they all belong to Kenya. And we must settle issues in Kenya and move on. O kavindanĩ kaa, ndongoi kĩvathũkany'o sya kĩũteti syendee kumya mawoni moo kũkonya ũtw'ĩo wa koti wa ĩũlũ kwĩ Wakana mũvĩtu. Ũmũnthĩ, silikalĩ nĩyekya iko ĩkoani yĩĩ kotinĩ wa appeal kũleana na ũtw'ĩo ũsu wa koti wa ĩũlũ. Yu President ũla ũkwatĩĩe wa koti wa appeal, Lady Justice Wanjiru Karanja, nĩwe weteele kũseũvya kĩkalo kya asili mũonza ma makoani kotinĩ wa appeal kwĩthukĩĩsya ĩkoani yĩĩ ĩla yĩĩkĩwa iko ũmũnthĩ, na yĩla nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC onayo yĩkwenda ĩkonywe nthĩnĩ. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ twĩtiana nake Mwaka, tũsyoke livoti itũ ĩla twĩmenete ũito mũno mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩla nĩthĩwe nambĩĩa kũtavya nĩ ĩũlũ wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na yu ũmũnthĩ nĩwavikie na kumya a statement kana livoti ĩũlũ wa ũtwi wa koti wa ĩũlũ, ĩtina wa koti ũsu kũmĩweta livoti ya BBI na maũndũ ala onthe meũkonetw'e nthĩnĩ wa BBI ta ũvathũkanu na mĩao. Na nthĩnĩ wa livoti ĩsu ya Kalonzo kana statement ĩsu ĩla watũma nthĩnĩ wa nyũmba sya kũnyaĩĩkya maũvoo, nĩ kana nĩwaasya kĩla mũndũ nĩwaĩle kũatĩĩa mĩao ya ovisi, nĩwaĩle kũatĩĩa mĩao na ovisi wa president nĩwaĩle kũnewa ndaĩa. O ĩngĩ, Kalonzo nĩwakũlya ene nthĩ, ateti na asili ma makoani manenge ndaĩa myanya yonthe ĩla ĩseũvĩtw'e nĩ katiba. O kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwasya kana kuma tene nzĩa sya ũseũvya wa katiba kana kũvĩndũa katiba syeetha syĩ mbũthũ, na o ĩngĩ avikĩĩa na kwasya kana kula sya mawoni mwakanĩ wa 2005 ene nthĩ nĩmaleanile na mawendekethyo ala manenganĩtwe ĩũlũ wa kũvĩndũa kwa katiba, na ĩndĩ ĩtina wa ũnyuvani wa 2007, ene nthĩ ma Kenya na nthĩ yonthe ya Kenya nĩyendeeiw'e nĩ kwĩka mawalyũku kwa katiba, na nĩvo katiba kala twĩ nako ka mwaka wa 2010 kaumie. Ĩtina wa myaka 10 ya kũtũmĩa katiba kau, nthĩ ya Kenya nĩyoonie ve waĩlu wa kwĩka mawalyũku katibanĩ kau. Na ngũendeea na kumya ũneeni wa Kalonzo nĩ kana nĩwaleana na ũtwi wa koti wa ĩũlũ wa kũmĩweta BBI ta ũvathũkanu na mĩao. Na kĩngĩ nĩwavikĩa na kwasya kana we nũnengete ndaĩa mũvĩa wa makoti na kũkũlya Akenya o namo meke o ta ũu kũnenge ndaĩa mũvĩa wa makoti. Kavindanĩ kau nĩwasya kĩeleelo kya BBI nĩ kũkwatany'a ene nthĩ ma Kenya, ĩndĩ ti kũmaany'a. Na o ĩngĩ asya, na ĩũlũ wa BBI ti nginya ĩvikĩe na kwĩtĩkĩlwa nĩ kĩla mũndũ, ĩndĩ nũseo kĩla mũndũ woni wake ũnewe ndaĩa. Na ĩndĩ ĩsu nĩw'o ũneeni wake Stephen Kalonzo wa Musyoka kwatĩanĩa na valũa ũla watũma nyũmbanĩ sya kũnyaĩĩkya maũvoo, kana ĩla ĩtawa press statement. Na ĩndĩ kĩnene asya wenda kwĩtĩkĩlana na ũtwi ũsu ũla ũnavikĩĩa na kuma. Na ĩndĩ katweteele twone ũndũ makoani ala matũngiwe iko nthĩnĩ wa Court of Appeal, ũndũ maũndũ makwĩthĩwa mailyĩ. Aya, tũiendeea na maũvoo maitũ nĩ kana mũmbunge wa kaunti ya Masakũ, ũla nĩ Mwandu Kamene Kasimbi, nĩwavikĩĩa na kũkũlya ene nthĩ methĩwe me auu na kũvikĩĩa na kũĩkĩĩthya mũuo kavinda kaa kĩla mũndũ weteelete ũtwi wa koti wa appeal ĩũlũ wa makoani ala matũngiwe iko, ĩtina wa koti wa ĩũlũ kũmĩweta livoti ya BBI ta ũvathũkanu na mĩao. O tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo Daniel Mwongela ũkũtũelesya nĩ kana Kamene aneena kavinda kala ũkũnenganae matangi kwa ene nthĩ kĩvathũkanganyo kauntinĩ ya Masakũ, vala kũvikĩĩa o yuyu, ene nthĩ mbee wa 1000 Masakũ matethekete kumana na Mwandu Kamene kũnengane matangi. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi, nĩwakũlya kwĩthĩwe na ũmĩĩsyo na ngwatanĩo katĩ wa atongoi o na vamwe na ene nthĩ, ĩtina wa koti mũnene kũũngamya walany'o wa ripoti ya BBI. Ndonya ũweta nĩ tĩvothee ũndũ na tĩivothea nthĩ yitũ, nĩ kenda wĩthĩe ndĩsa kũete ngusanĩsyo kana bad, ũndũ ũte mũseo, animosity, kana kũ divide nthĩ kwĩanana na aa mendaa na aya maienda. Tĩmanye kana kĩla kyũkĩte nĩ kĩseo, na kyaema ũthi o through nĩ sawa, kĩkooseleelwa ĩvinda yĩngĩ. Mwandu Joyce Kamene Kasimbi aneena kavindanĩ kala wanengane matangi nthĩnĩ wa walany'o ũla wĩ ungu wa ovisi yake wa Gulf. Matangi aa manenganwe ikundinĩ syĩ kĩvathũkany'o sya amwaitũ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Kuwa na wakati mwafaka siku hii ya leo katika kaunti ya Machakos, Gulf imeweza kuzindua huyu mradi wa water tanks ambazo kama vikundi tunashirikiana na vikundi na kuensure kana kwamba kila boma wenye ambao tunashirikiana na hao wamepata water tanks. Leo tumefanya 368 water tanks ambazo zitakuwa zikienea katika kaunti nzima ya Machakos. Ĩngĩ nĩ kũlilikanwe kana ũyũ nĩ walany'o wa katatũ kana phase 3 ya kũnengane matangi aa kũla kwĩ amwaitũ kauntinĩ ĩno ya Masakũ. So far tumeweza kupatiana more than 1000 tanks katika county. From last year, tulianza huu mradi 2019 na 2020, na saa hii tuko 2021 na bado tunaendelea, depending na funds vile zinakuja, kwa sababu Gulf inaongezea kina mama wanajicommit kwa hii mradi, alafu tunawapelekea tanks kila mtu kwa boma yake. Mbee wa ene nthĩ 1000 kauntinĩ ĩno ya Masakũ nĩmaminĩte ũtetheka na matangi ungu wa walany'o wĩ mwanya ũla ũkwetwe mbau nĩ Mwandu Joyce Kamene Kasimbi. Ũmũnthĩ walany'o ũsu nũnaendeew'a vala matangi aa 300 meũthi kũnyaĩĩkw'a kwa ene nthĩ ikundinĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩno ya Masakũ. Kuma kĩsionĩ kya Mumbuni North, ĩlivoti ya Mũtongoi TV nĩtawa Daniel Mwongela. Na ĩndĩ maũvoo ala makĩtĩka oyu nĩ kana komitii ĩla ĩnanyuvĩtwe kũthĩnĩkĩa kũkwĩthw'a ovisinĩ kwa ngavana wa kaunti ya Wajir, Mohamed Abdi, nĩyavikĩe na kwĩtha yĩkũna kula, na yu nĩ kana maseneta 25 nĩmo makũna kula ya ĩĩ ya kũmũkwĩthya ovisinĩ mũndũ ĩ Abdi, na ĩndĩ elĩ makũna kula ya aiee na ana malea kũkũna kula. Yu tũũneena nĩ kana ngavana wa kaunti ya Wajir, Mohamed Abdi, nĩwavikĩe na kwĩthĩwa ayumw'a ovisinĩ kana aikwĩthĩwa ovisinĩ. Na maũndũ ala ũnakũnanasw'a namo, kĩndũ kĩmwe nĩ ta kũtũmĩa ovisi naĩ, na ĩndĩ kũtũmĩa mbesa sya mwene nthĩ naĩ katĩkatĩ wa maũndũ angĩ. Twĩtha twĩatĩanĩa na livoti ĩsu na twĩkũnenga kwĩ wĩthĩanu. Na ĩndĩ asu nĩ maũvoo ala makĩtĩka oyu kana ngavana wa Wajir, ũla nĩ Mohamed Abdi, nĩwavikĩa na kũkwĩthwa kuma ovisinĩ kana nĩwaimbichiwa. Tũtiane na maũvoo asu na twĩkĩla twone livoti ĩngĩ, vala kĩla matukũ 17 ma mwei wa katano kĩla mwaka, nthĩ syonthe ivikĩaa na kũlilikana ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame kana hypertension. Na yu kũya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, mwandĩki witũ wa maũvoo Kennedy Mũlinge nĩwĩthĩiwe aneenany'a na ndakĩtalĩ wĩna ũtũĩka ĩũlũ wa ũwau ũyũ wa hypertension, vala ndakĩtalĩ wĩthĩiwe avikĩa na kũelesya maũndũ ala waĩle kwĩka nĩ kenda wĩsianĩe na ũwau ũyũ wa hypertension. Tũkwate livoti ĩsu. Matukũ 17 ma mwei wa katano kĩla mwaka nĩw'o mũthenya na ũla nthĩ yonthe ĩlilikanaa andũ ala methaa na ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame kana ĩla tũmĩtaa high blood pressure. Ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame wamanyĩkie kwa ĩvinda ya mbee myaka 1070 kũya London, Ũingelesa. Na ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kũlilikana ũwau ma ũwau ũũ, nĩtwaneena na mũtaalamu wa ũiiti na ũla watũelengya mbeange ĩũlũ wa ũwau ũũ. Ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame kana high blood pressure, kana ambapo noyo ĩtawa hypertension, nĩ ũwau ũla kĩ scientifically twĩtaa non-communicable diseases kana lifestyle diseases, ambapo wĩthĩaa nthakame nĩkwambata, ve ĩla twĩtaa systolic na diastolic pressure. Yu ũkethĩa ve ila iwango yaĩle ĩthĩa syĩ sya kawaida, syetha yĩ ĩũlũ wa vu, tathima na machine, yetha yĩ ĩũlũ wa vu, ĩw'o mũndũ ũwetekanaa ena kyaũ, ena kwambatwa nĩ nthakame kana high blood pressure. Ithimi isu kana kĩthimi kyu kya kũthima kwambatwa nĩ nthakame kĩyaĩle ũvĩta ĩĩ ya ĩũlũ, vethaa ve ya ĩũlũ na ya nthĩ. Ya ĩũlũ ndyaĩle kũvĩta 140 na ya nthĩ ndyaĩle kũvĩta 90. Mavinda amwe, ũwau ũũ ndwĩthaa na mawonany'o kana ila tũsyĩtaa symptoms. Ĩndĩ mavinda angĩ mawonany'o nĩmethwaa, na mawonany'o aa nĩ vamwe na. Kwalw'e mũtwe, kũema kwona nthĩ nesa, kana ndiũa, kana kwĩw'a ĩla wĩw'aa ta wĩw'a ta ĩna malita. Lakini ti mavinda onthe wĩthĩawa wĩna kwambatwa nĩ nthakame wĩna symptoms. Kaingĩ no wĩthĩawa wĩna kwambatwa nĩ nthakame lakini ndwĩna i symptoms. Kwĩanana na Doctor Mũtukũ, lifestyle kana mĩkalĩle ya maisha nĩkyo kĩndũ kĩnene na kĩla kĩetae ũwau ũũ. Kũema kwĩka kwa mazoezi, kũya mũno ũte mũue, mauta mayo na malĩu ta chips, soda, mĩsukuti na keki nĩ amwe ma maũndũ ma mĩkalĩle na ala maetae ũwau ũũ. Ũkethĩa mũndũ ndethaa e active, no kwĩkala nthĩ kana ndekaa mazoezi. Aya, ve kĩngĩ ta diet. Diet ũkethĩa mũnyũ ũtĩkĩaa nthĩ lĩunĩ ti mũseo. Mũnyũ nĩ advisable wĩkĩwe ikonĩ ũkaua, na ndwĩkĩwa kamũnyũ kanini. Mauta aa ma ũkanga, nĩ advisable mũndũ atũmĩe mauta aa ma kĩw'ũ, aa salad, eka aa angĩ ma kimbo. Na ĩndĩ malĩu ta aa twĩtaa fast foods, ta mbaa chips, makeki, mĩsukuti, soda, malĩu aa me sukalĩ mwingĩ, ti advisable kũya. Ũwau ũũ no ũkwatĩkane syananĩ sya mũsyai ũla wĩ naw'o. Ve aspect ĩla ya genetic, ĩla wĩw'aa kũũya mũsyĩ ũya, sũsũ wambatawa nĩ nthakame, inyake wambatawa nĩ nthakame, ona chances sya syana syoo syambatwa nĩ nthakame. Kwoou ve genetics. Ĩ genetics ndũtonya ũchange, kana ĩla twĩtaa kũsyawa naw'o, ĩla nĩ ta inheritance, nĩthaa family-nĩ ĩsu. Ũwau wa kwambata nĩ nthakame ndũitawa ũkathela, na mũndũ akwatĩkana naw'o aĩle ũtũmĩa ndawa thayũnĩ wake w'onthe. Ndawa sya kwambatwa nĩ nthakame mũndũ anyusaa for the entire of, kana maisha, anyusaa ndawa maisha, nũndũ syĩthaa syĩ sya kũtheesya, ti kũiita. Ũwau ndwĩ ĩla twĩtaa definitive treatment, kana ũiiti wothela, tondũ ũiitaa malaria ĩkathela, kana ũkaiita mũtambũko ũkathela, kana ũkaiita kĩndũ ta brucella ĩkathela. Kũema kũtũmĩa ndawa ii sya ũwau ũũ ũndũ vaĩle ve mũisyo, o tondũ Doctor Mũtukũ waelesya. Ethĩa kwambatwa kwa nthakame kũte controlled, nũtonya ũkwatwa nĩ nyamũ yĩtawa stroke. Na wakwatwa nĩ stroke, ndũtonya kũtembea, ũkatw'ĩka wa wheelchair, ũkatw'ĩka wa pampers, na in one way or another nĩ ta ũtw'ĩkaa mũlemavu. Nũtonya ũkwatwa nĩ thĩna wa ngoo, ngoo ĩkaeka ũkũna, ũkakwatwa nĩ ĩla twĩtaa heart attack. Nũtonya ũkwatwa nĩ thĩna wa mbio, ĩla twĩtaa kidney failure. Mbio sikaeka ũthũkũma, ũkatw'ĩka wa dialysis, ambapo bado no ĩsababisha kĩkw'ũ. Nũtonya ũkwatwa nĩ thĩna wa metho, ũkethĩa ndũkwona nesa, nũtonya ũtw'ĩka blind nũndũ wa kyaũ? Thĩna wa pressure. Nzĩa syĩ vo sya kũsiĩĩa ũwau ũũ ndũkakwate andũ, na o tondũ Winfred Matali waelesya, kũolanga masũanĩo maingĩ kana ila tũsyĩtaa stress, kwĩka mazoezi kwa wingĩ, kũya mũnyũ wĩkĩĩwe iko, na kũolanga kũnyw'a kwa nzovi nĩ nzĩa na imwe sya kũsiĩĩa kũkwatwa nĩ ũwau ũũ. Masũanĩa nĩmo maetae mũno mũno ũwau ũũ wa pressure. Ĩla wekala wĩ weka wasũanĩa maũndũ maingĩ nini, twaĩle kũ avoid ũndũ vatonyeka ũkesa ĩthĩa tũyĩũsũanĩa. Kya kelĩ, twaĩlĩte kwĩtha kĩla twĩtaa lifestyle changes. Like, etha nĩ lĩu na diet, like, etha nĩ kũthi, waĩlĩte ũthi mũno vyũ na maaũ, kote kũtũmĩa kakalĩ kana kamota, etha nĩ vandũ vavikĩka. Kya kelĩ, etha nĩ vandũ vena lift kana lift, no ũtũmĩe i stairs ũkambata na maaũ, kote kũlĩsa i lift. Kũnyw'a ũkĩ pia, no tũole, nũndũ pia ĩsu no lifestyle change, nũndũ ĩla mũndũ ũkũnyw'a ũkĩ na ena thĩna wa pressure, aingĩ nĩmo mesaa develop complication kana makambĩĩa ũkwatwa nĩ mowau angĩ ta sukalĩ. Kwoou twaĩle o kũ avoid. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya ũla nthĩ yonthe ĩkũlilikana andũ ala methaa na ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame. Ũthuthyo nũkumw'a kwa andũ onthe mavikae sivitalĩnĩ ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ, nĩ kana mathimwe ũwau ũũ nũndũ ndwĩthaa na mawonany'o mala maingĩ. Ndĩ ripoti ya Mũtongoi TV kuma vaa Kibwezi, ĩla ĩ kauntinĩ ya Makueni, ninyie Kennedy Mũlinge. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua Charles Ngũsya Ngũna kana CNN nĩwasya kana livoti ya BBI ti ngw'ũ. Na ĩndĩ Bwana Ngũna o ĩngĩ nĩweethĩwa aikwata mbau ala matwaĩte makoani kotinĩ kana matwangĩte ĩkoani kotinĩ wa appeal kũleana na ĩtambya ya koti wa ĩũlũ ungu wa majaji atano ya kwasya kana livoti ya BBI nĩ ũvathũkanu na mĩao. O tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Mwingĩ, Lina Mũsangi, ũkũtũelesya nĩ kana Ngũna na ũla nĩ wa kyama kya Wiper nĩwaasya kũvikĩa vau, livoti ya BBI nĩtũmĩĩte mbesa mbingĩ sya mwene nthĩ. Kanisanĩ yake, kwa mũthũkũmi wake ũkasisya wĩa ũla ĩtonya ũthũkũma. Ĩtina wa livoti ya Building Bridges Initiative, kana BBI kũlewa nĩ koti nũndũ wa kwĩthĩwa yĩ na syĩndũ imwe itekwĩanana na katiba ka Kenya ka 2010, kwĩ mũthenyanĩ wa katatũ wiki mũthelu, ndongoi syĩ kĩvathũkany'o nĩsiendee kumya mawoni moo ĩtina wa ĩtambya yĩĩ. Ndongoi ii nĩ vamwe na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua Charles Ngũna, ũla wavikĩa kwasya kana livoti ĩĩ yovo ndĩnakw'a na akwata mbau ĩseso ya ĩkoani yĩĩ kũthakw'a kotinĩ wa ĩũlũ. O ĩngĩ nĩwasya kana Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta wĩa wake ĩsesonĩ yĩĩ ũnaĩ kũtetheesya livoti ĩĩ, ĩndĩ ti kũmĩtwaĩĩsya, aikosoa asili ma makoani atano ma koti mũnene. Nĩenda kwasya, ithyĩ ta Akenya nĩtwanangie mbesa mbingĩ mũno vyũ. Twa print document, twaetee andũ masoma, twasyoka ĩngĩ tweeka maũndũ mengĩ ma kũpromote BBI, na judgment ĩla ĩnaumie kotinĩ, ve syĩndũ imwe ngwenda ũkũsũa ma judges. President ndanaĩ promoter wa BBI. Promoters sya BBI, the real ones are the BBI task force. Nĩmo ma collectie views all over. Twendete Bomas mara alĩ, tũkai kũndũ kwĩtawa KICC, tũkai all over, na makaũka mpaka counties syĩ 47, 46 sika approve BBI. So kĩndũ kĩla kĩnaendeeie kotinĩ, bado twĩnamba ũmanya nĩ kyaũ. Aineenea sokonĩ wa Ngutani kavinda kala ũnavikĩte arambĩnĩ ĩmwe ya kanisanĩ wa Katoleki, Ngũna nũnaisye kana livoti ĩĩ ĩna moseo kwa mwene nthĩ o vamwe na kwongeleka kwa mbesa ila ikaendaa silikalĩnĩ ya mĩtuko kuma kĩlungu kya 15 nginya kĩlungu kya 35 ĩũlũ wa ĩana. Lakini nĩenda ũkũlya leaders monthe across the nation tũsit nthĩ immediately twa agree kĩla kĩndũ twaĩlĩtwe kũfix nĩ kenda tũvetithye katiba kaa no kena maũndũ maseo. Maũndũ amwe nĩ members of parliament kũtw'ĩka ministers, ĩkela ne laisi kũcontrol government ĩkwanangany'a mbesa. Maũndũ angĩ nĩ ta nini kwete mbesa mbingĩ kũu kwĩ katika devolution, na ndimatala nĩ mengĩ, lakini syĩndũ ila nĩ constitutional bado no twambe kũsyumya na tũkakũnĩa ĩthangũ ĩĩ nini kura. Kau maũndũ asu ma constituencies still nemba saizi, bado nĩtũkwenda kũsisya ũndũ constituency siũtilanw'a kwĩsĩla kilomita per person na ti population, kana ũndũ andũ meana wĩ w'oka. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Ngutani, Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea mũno, Lina Mũsangi, na ĩndĩ livoti ĩsu nĩ ya kwamba ũtũta ũthyũmũonĩ o vanini. Ngunde kĩw'ũ na ngũsyokethya, nĩngwĩtha ngũsyokethya na maũvoo mbeange. Endeea na kũneena naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye ya Mũtongoi TV, ĩsu nĩ Facebook, @MũtongoiTVKE, ĩsu nĩ Twitter, na ĩndĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ nayo nĩ 23915, 23915. Ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye. Bank imeconfirm pesa zimeingia. Congratulations Sam, gari ni lako sasa. Shukran. Oi boss, si uniachie insurance yako nitumie kabla nijipange. We! Insurance ya gari haiwezi kuwa transferred kwa mtu mwingine. Sina habari, na nikuulize, hii comprehensive insurance ina cover vitu gani? Comprehensive Motor Insurance ina cover gari linapoharibika wakati wa ajali, pamoja na uharibifu wa mali ya mtu mwingine, gari likiibiwa au likichomeka. Pia ina cover passenger wa gari lako na passenger wa lile gari lingine kunapotokea ajali. Ha? Kwani umenisahau mimi kama driver? Dereva hakui covered na comprehensive insurance, ila anajitafutia personal accident cover. Umenichanua. Rose, yes. Acha nishughulikie hiyo insurance, nitakujia gari kesho. Okay, sawa. Yeah. Ujumbe huu umeletwa kwako na IRA. IRA, bima bora kwa taifa. Inya Kalete. Nenda kũthi saa nĩthelile nĩngũselewa nĩ meeting. Lĩu ũsu nĩngũkoya noka. Ndũkatate kũtia lĩu, nĩnĩkũminĩa. Kwanza oyu nĩtilanga ngima ninyosu. Mbĩkĩle samoka nini ĩndĩ nĩngũkoya noka wĩ. Sawa, ninyosu. Inya Kalete, ngima ĩno ya mũtu wĩva? Ĩtawa Raha Premium. Ũũ Raha mũthei, sang'ũ, lũng'a, mũtu ũũ nĩw'o ngaĩsaa ũũ. Wa kambuni ĩngĩ vaa ndikawone. Nenda Raha Premium. Au, wi, ĩthe ya Kalete. Nĩ kyaũ? Ĩndĩ watũminĩa ngima. Ona ko ngwendaa mũtialya ndũsyoke ndukanĩ ũwe mũtu ũngĩ ngũnenge mbesa. Mũtu wa Raha Premium ti mũtu wa ũtialya ngima. Ona meeting ĩla ngwendaa kũthi. Nĩw'o namĩtia. Mũtu wa Raha Premium, ũla nĩw'o wĩtawa Kavagara, nĩ wa mwanya vyũ. Mũyo ũtũaa vaa, sang'ũ ũtũaa vaa, vitamini syonekaa vaa, o na vinya wĩ mũtunĩ ũyũ. Vika ndukanĩ ĩla yĩ vakuvĩ naku, wĩtĩsye mũtu wa Raha Premium, nũndũ matukũ aa nĩw'o ũũtialya. Mũtu wa Raha Premium, ũtanu wa mũsyĩ. Benga. Solo. Rhythm. Bass, ithembe, mũyo wa wathi, ndwelekanw'a nongi. Yu kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Andĩka ngoonĩ yaku kana nĩtwakwatha kĩlungu kĩte maĩla kya mbathi sya benga. Okie tena na kamera nene. Kĩĩ nĩ kĩnene. Kĩĩ nĩ kĩnene. Ĩkwatĩle nesa ũlũme, ndũkakooloke. Nĩ kyavya ngwatĩlo. Kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 7:30 nginya saa 11, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbaya njajitembeza, kizuri chajiuza, ndio maana mimi sina pupa ya maisha kweli. Nĩnaũthokya ĩngĩ, nĩendee na kũmanyĩthya na ĩmwe kwa ĩmwe tũthi kũya kwĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Wote kauntinĩ ya Makueni, Caleb Kyalo wa Mũtũnga, vala ũkũtũelesya kana ũtalo wa ene nthĩ ala maendee na kũtiwa nĩ thayũ kumana na kũkũnwa nĩ mwaki wa sitima no ũendee na kwongeleka. Na ĩndĩ kwatĩanĩa na avisaa ũmwe kwa ĩsyĩtwa John Guda kuma kambuninĩ wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima, KPLC, nĩ kana mwakanĩ wa 2018, 2019, andũ 104 nĩmo makwie kumana na sitima, 2019, 2020, andũ 148 maasya mathayũ moo. Na ĩndĩ mwaka ũũ wa 2021 kũvikĩa ũmũnthĩ, andũ 93 nĩmo matiĩtwe nĩ thayũ kumana na kũkũnwa nĩ mwaki wa sitima. Tũkwate ĩ livoti kwa wĩthĩano. Kumanwa na mbanga na ikw'ũ ila syumanawa na mwaki wa sitima kwongeleka nthĩ yonthe ya Kenya kavinda ka myaka mĩvĩtũku, silikalĩ ya ĩũlũ kwĩsĩla kũla kwĩ ndongoi sya silikalĩ syĩ ngwatanĩo na silikalĩ ya mũtiũko na kambuni ya kũnyaĩĩsya sitima ya vaa nthĩ ya Kenya, Kenya Power, ũmũnthĩ nĩmatwaisye ĩseso ya kũmanyĩthya mwene nthĩ ũndũ wa kwĩsũvĩana na mwaki wa sitima, ĩseso ĩla yaendeea mũsyĩnĩ mũnene wa Makueni ũla nĩ Wote. Walany'o na ũla kambuni ya Kenya Power nĩyo yĩ mwene kyathĩ ũtwai ũtelinĩ wa Fort, na vala ndongoi sya silikalĩ ila syĩsĩkanĩe ta NGAO kana National Government Administration Officers, na ila nĩ chifu, masabu chifu, ACC, DCC na county commissioner nĩmo mevikĩte nĩ kenda kwosa ũmanyi ũũ na ũla metha mayũvikya vala ve mwene nthĩ. Kumana na facts kana maw'o ala mevo nĩ kana mwaka wa 2018 na mwaka wa 2019 Kenya nĩyaĩtye mathayũ 104 kumana na mwaki wa stima, na vala naw'o mwaka wa 2019 na mwaka wa 2020 Kenya yaĩtye mathayũ 148 kumana na stima, ĩndĩ mwaka ũũ wa 2021 ũtambĩte ũvika katĩkatĩ, oyu Kenya nĩyaĩtye mathayũ 93 kumana na ũndũ ũũ. Afisa mũnene wa ũsũvĩĩku kana safety officer wa kambuni ĩno ya Kenya Power, John Aduda, nũnũelesya kana ikuũ ita syumanaw'a na Akenya kwĩtha mate metho kana kũtũmĩa nzĩa ila ite mbaĩlu kũkwata na kũnyaĩĩsya mwaki ũũ wa stima na ila tũmĩtaa wiring. We are seeing increasing number of accidents, partly because of ignorance, partly of other issues. So because of these accidents, that has informed these public awareness sessions with NGAO. So 74% of all these public electrocutions is because of unsafe public practices, illegal connections, illegal extensions, poor wiring, cutting of trees near power line, encroachment of highway leaves, vandalism, and all those unsafe public practices. That's what causes this public electrocution. John Duda nũkũelesya kĩtumi kya kũtũmĩa athũkũmi ma silikalĩ kwĩsĩla syĩkalonĩ syoo, na vala waelesya mbanga mbingĩ ta syĩkĩtĩkaa ndũanĩ ila syĩ stima na kwĩsĩla vala ve machief na sub-chief na ndongo ingĩ sya silikalĩ nĩmakwataa livoti o kwa mĩtũkĩ. Because NGAO has the structure to reach the people down on the ground, from the barazas, the assistant sub-chiefs barazas to chiefs barazas to security committees, they are able to reach the people down with this information on electrical safety. Nake Deputy County Commissioner Joel Mwangala, na ũla aũngamĩe nguthu ĩno ya ndongoi sya silikalĩ yĩsĩkanĩe ta NGAO na kwondũ wa County Commissioner, nĩwaelesya kana ta metha maivikĩa mwene nthĩ na kũendeesya kĩsomo kĩĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga ikuũ ii. Kama vile mjuavyo, NGAO wako na network ambayo imeenda mpaka mashinani. Hata pale mahali hakuna police station, utapata assistant chief. Pale mahali ofisi ya Kenya Power iko mbali, bado utapata assistant chief. Kwa hivyo, kwa upande wa response to emergencies, we are the best placed government officers to deal with that. Lakini pia la maana zaidi, hatutaki tu kurespond, tunataka kuzuia. Nĩwaelesya kana sitima nĩ kĩndũ kya vata na nĩtwaĩlĩte ĩkala nakyo ũndũ vaĩlĩte. Hata tukisema kuhusu Vision 2030, Vision 2020, hatuwezi fanikiwa bila usambazaji wa stima. Kwa hivyo tukipata nafasi, tunawaita, tunasaidiana katika kueleza umma kule mashinani. Na tukikosa kuwapata kwa vile wanaweza kuwa kwa mbali, na sisi wenyewe na hii elimu yetu tumepewa na tumeongezewa leo, basi tunaweza kuzidi kuhamasisha wananchi katika mambo haya. Nthĩnĩ wa kĩthito kya kũolanga mbanga na ikuũ ila syumanawa na mwaki wa sitima, nĩ silikalĩ ya ĩũlũ yĩ ngwatanĩo na silikalĩ sya mũtiũko kwĩsĩla kambuninĩ ya kũnyaĩĩsya mwaki ũũ wa sitima ya Kenya Power kũsomethya mwene nthĩ ũndũ waĩlĩte kwĩsũvĩana na mbanga ila syumanawa na mwaki ũyũ. Caleb Kyalo ngĩripoti ya Mũtongoi TV kuma Wote, kaunti ya Makueni. Ĩtina wa sub-county ya Kangundo kauntinĩ ya Masaku kwĩka nesa nthĩnĩ wa mũtiani wa mũthya wa kĩlasi kya Form 4 kana KCSE mwaka mũthelu, yu alimũ nĩmavikie na kũkũlw'a mekaleele wĩanĩ woo. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ Bwana Fidelis Kimeu, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa alimũ anene isionĩ sya Kangundo, na asu nĩ alimũ anene ma sekondalĩ. O kavindanĩ kau, Bwana Kimeu aineena na Mũtongoi TV nĩwavikĩĩa na kũkũlya asyai o namo matwae syana syoo sukulunĩ o syendee na kũatĩĩa mĩao ya kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau wa tũlinyũ twa corona. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma isionĩ sya Kangundo na Matũngũlũ. Ũtanu nũendee na ũkũsĩĩwa ĩtina wa sukulu mbingĩ kwĩthĩwa syĩkĩte nesa nthĩnĩ wa sub-kauntinĩ ya Kangundo. Aineena ovisinĩ wake, mwalimũ mũnene wa sukulu wa Mũlingwa na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa alimũ anene nthĩnĩ wa sub-kauntinĩ ya Matũngũlũ nĩwamakũlya alimũ kũendeea na kwĩkĩa kĩthito kũtanĩa matokeo aa kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Ta mwene kĩvĩla wa kyama kya alimũ anene ma masukulu ma secondary Kangundo, nĩenda ũtũnga mũvea mũnene kwa silikalĩ yitũ nũndũ wa ũvingũa masukulu nthĩnĩ ya taamu ya katatũ. Twĩtũnga mũvea nũndũ tũnaĩ na matokeo maseo nthĩnĩ wa Kangundo sub-county mũtiani wa KCSE 2020. Na syana no siendee na ũtanĩa matokeo asu vamwe na asyai, na tondũ silikalĩ itũ ĩvangĩte, syana isu niũlika mayunivasĩtĩ na ila ingĩ iithi vocational training. Kwoou twĩkũlya asyai malikye syana nthĩnĩ wa masukulu nĩ kana ikethwe iitangatanga ĩtina wa kũkwata matokeo ma mũtiani. Sukulu mbingĩ sya vaa Kangundo nĩsyĩkĩte nesa, na mbingĩ nĩsikwonekana o na kũu malelũ iitanaa. Kwoou twĩkũlya ala meũtana wĩthĩe nĩmeethwa mena mwĩkalo mũseo na maisisya ũndũ mekwĩka mĩtiani mwaka ũla ũngĩ ũatĩĩe. O ĩngĩ, mwalimũ nĩwamakũlya asyai kwĩvĩa syana syoo visi kũĩkĩĩthya kana nĩsyeetha masukulunĩ ĩvinda yĩla masomo maendee kenda kũkĩlangya kĩsomo. Syana nĩsyũkie na ĩvinda yĩĩ ya tamu ya katatũ yĩtha yĩ ĩkuvĩ. Twĩkũlya nũndũ tũikwenda syana iitũmangwa mĩsyĩ. Twĩkũlya asyai namo mamanthe ũndũ maĩle kũĩva visi nĩ kana twĩanĩsye maũndũ ala tũnengetwe ta alimũ, wĩthĩe tũtonya kũũĩa syana lĩu na tũimaũĩa syĩndũ ila ingĩ itonya kũmekalya nthĩnĩ wa sukulu me eanĩe. Kwoou asyai mose ũsu ta wĩa woo na maitetheesya alimũ anene kwĩkalya syana sukulu. Kĩla mũndũ, vamwe na silikalĩ yitũ, tũkwatanei moko na tũkethwa tũtonya kwĩka nesa kũendeesya kĩsomo kitũ na mbee. O kavindanĩ kau, Fidelis nĩwamalilikany'a ĩngĩ alimũ kũĩkĩĩthya nzĩa ila syĩvo sya kwĩsũvĩana na ũwau wa corona, o vamwe na kwaĩlangya ũima wa mwĩĩ wa syana ĩvindanĩ yĩla syĩendee na kũsoma. Tũsyokie sukulu kwĩ o corona, na twenda ũkũlya alimũ maatĩĩe protocol syonthe ila syĩnenganĩtwe nĩ Ministry ya Health, wĩthĩe syana syĩ na kĩw'ũ kya ũthamba moko na iyĩthwa syĩkĩĩte mask kĩla ĩvinda, nũndũ ta mũno mũno sukulu sya ii sya day, syana nĩsyasyoka nikasya ũlikangana na andũ. Kwoou twĩ na wĩa wa kũisũvĩa kuma sukulunĩ, na tikũlya o namo asyai, syana syasyoka mĩsyĩ matonye kũisũvĩa na kũhakikisha nzĩa syonthe ila inenganĩtwe sya kwĩsiĩĩa na corona nĩmaatĩĩa. Ngĩripotĩa vilingi wa maũvoo kuma sukulunĩ wa Mũlingana ũla wĩ Kangundo, nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Mwene kĩvĩla wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka va nthĩ yitũ ya Kenya, IEBC, Wafula Chebukati, nĩwaasya kana kyumwanĩ kĩĩ nĩmakwĩthĩwa maithi kotinĩ wa appeal kana koti ũla ũthĩnĩkĩaa makoani ala matũngwa iko na kũleana na ndeto sya koti wa ĩũlũ ungu wa majaji atano vala manavikie na kwasya kana nzama ĩno ya IEBC, kũvikĩa oyu kĩkatiba yĩtonya kwalany'a ũnyuvani o na ũmwe. Chebukati aneena kwĩ ũmũnthĩ kavinda kala etambũkĩte kĩlĩonĩ mbunge kya Juja kũsisya ũndũ walany'o wa kula kana ũndũ maendee na kwĩvanga nũndũ wa kula ila ikakũnwa mũthenyanĩ wa ũnĩ sya kũnyuva mũyumbe wa kĩlĩo mbunge kĩu kya Juja. Nĩ ĩtina wa ũla ũnaĩ mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kĩu kya Juja, Bwana Wakape, kũtiwa nĩ thayũ twĩ mweinĩ wa kelĩ. Returning officer is here, the county election manager is here, and the entire IEBC team. They have all the materials they require. They have, the staff who will participate have been adequately trained. I got a briefing from the security team, and they have assured me that they'll take charge of security so that we don't have incidents like what happened in the previous by-elections. So the preparations are in high gear and everything is set by the commission. Commission, we of course have our COVID protocols which are in place, and every step of that protocol must be followed by the voters as come in the polling station. Anybody who doesn't have a mask, please don't come. Or get a mask first before you come to vote. I don't believe that IEBC is ready. and we should deliver a credible election to the people of Juja. I want to say that I believe you listened to the judgment which was given on 13th of this month, that was on Thursday. That is an issue which, as a commission, we have engaged our lawyers and discussions are ongoing. In the course of this week, we shall be lodging an appeal in the Court of Appeal. So what we are saying as a commission is that there are two conflicting judgments, and it's only a Court of Appeal which should be able to throw light as to which judgment in law should suffice for purpose of the commission. Okay. But on the other hand, I think for purposes of, again, going forward, the court on Thursday, when it gave the judgment, it also stayed the judgment as far as quorum issues are concerned. The High Court gave a stay of that same issue, on the issue of quorum only, and said the commission can go ahead and carry out its activities. So we are not in a crisis as far as the issue of quorum is concerned. Take the matter to the Court of Appeal, and the Court of Appeal will decide which of these two judgments should be the right one to follow. I think the judgment is a lengthy judgment, and we shall be getting a briefing from the lawyers during the week. Because of by-elections tomorrow, we shall not meet. Perhaps we shall meet on Wednesday. And we are looking at the judgment only insofar as the IEBC matters are concerned. That's what Kumana na kaũ ũla ũendee kũkũsĩĩwa kũya nthĩ sya Valestina na Israel, yu nĩ kana nguthu ĩmwe ya amũika kuma kauntinĩ ya Mombasa kwĩ ũmũnthĩ nĩmethĩwa maitwaĩĩsya maandamano kũleana na kaũ ũsu, vala andũ aingĩ matiĩtwe nĩ thayũ. O tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Kĩsũanĩ Angelina Mose ũkũtũelesya nĩ kana o na yu ovo, maovisa ma volisi matongoew'e nĩ mũnini wa OCPD kauntinĩ ĩsu ya Mombasa, Bwana Nyawa Murinzi, nĩmethĩwa mavalaany'a amũika asu. Yaani kuonyesha binadamu, askari ni binadamu. Hii ni uniform tu, lakini kwa uniform niko kama wewe, si ndio? Kwa hivyo, acha nimwambie hivi. Maovisa ma volisi kauntinĩ ya Mombasa nĩmavalaany'a maandamano ala metwaĩwe nĩ amũika kuma kĩwanzanĩ kya kũthũmũa kya Uhuru Gardens, lelũnĩ mũnene wa Moi katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa. Maandamano ala kĩeleelo kyamo maĩ ta kuumanĩa ũaani ũla ũendee kũtwaĩwa nthĩ ya Palestine. بالدم يا فلسطين. بالروح بالدم يا فيفا يا غزة. بالروح بالدم يا فيفا فلسطين فيفا. فيفا. فيفا فلسطين فيفا. فيفا. Nĩ amũika aa kĩkalonĩ na andĩki ma maũvoo kĩwanzanĩ kĩĩ kya kũthũmũa kya Uhuru Gardens, katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa, volisi matanalikĩlĩĩla na kũvalaany'a maandamano asu. Maovisa aa ma volisi matongoew'e nĩ mũnini wa OCPD Nyawa Mrinzi maweta kwa oyuyu vaĩ maandamano maendeka kumana na ũwau wa ĩkua ya corona. O na ũu wĩ vo, amũika aa nĩmaleana na ĩtambya yĩu ya kũũngamya maandamano asu na mambĩĩa kũsindana na mavolisi asu vala meekĩwa nzeve ya kwĩtĩkya methoi na kũvalaanw'a. Francis Auma nĩ ovisaa kuma kĩkundinĩ kya Muhuri. Tuko hapa solidarity na dunia nzima kuhusiana na masuala ya Palestine. Twaona yanavyoenda sivyo, hakuna kuzingatia haki za kibinadamu. Hapa dunia nzima imenyamaza, UN body, human rights zote, watu wamenyamaza kimya. Watu wanakufa kiholela holela Palestine, na yote tunaona ni Mwisraeli. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu tunasema kuwa wamekeuka haki za kibinadamu na lazima watu waingilie kati, na Kenya hususan wanazuia watu kufanya maandamano. Ni haki ya kikatiba watu kufanya maandamano. Amũika aa nĩmaumya wĩtano kwĩ nthĩ ya Kenya kũkwatana na ngwatanĩo ya nthĩ syonthe kumanĩa mavithũkĩa asu matwaiwe nthĩ ya Palestine na kwĩtana ene nthĩ aingĩ ala maendee na kũawa na kũũmĩw'a. Kama vijana tumeweza kujitokeza leo na kuweza kuongelea swala hili. Watu wamefanya karibu protest 100, lakini tunasema kama vijana hatufai kuja mbele kufanya 100 protest ndio watu waelewe kuwa Palestine wanauliwa ama vijana wanaonewa, ama mji wao wanapokonywa. Hii ni tukifanya hivi inamaanisha kuwa humanity imefail totally. Kwa hivyo sisi kama vijana tumeshikana kwa amani, Tumenotify police hapa Kenya, hapa Mombasa, ya kuwa tunafanya a peaceful procession kwa kuweza kusimama na ndugu zetu wa Palestine. Itaendelea tu kuharibu nchi, itaendelea kuharibu vijana. So we are here also on behalf of our brothers. We want our government to do something so that our brothers feel that hawaonewi. At least government yetu imefanya kitu. Ameonekana government amefanya kitu. So we also need our brothers with us. That's why hatutakuwa na nchi ambazo zitakuwa zikisupport Israel. Which tunaweza kusema pia tutafanya boycotting of their products. Hapa Kenya, hapa Mombasa, tutaweza kuanza hashtag ya kuboycott products. Na hili litasaidia sana kuweza kueneza amani na kudumisha amani kwa nchi yote ambayo itaweza kupiga Palestine. Nitamalizia na kusema kwa lugha ya Kimombo, kwa hivyo mtanisamehe. Nitasema ya kuwa any nation that is attacked currently is an attack of the world. And we as Muslim, and we as Kenyans, we won't sit and daring that people are attacking us on the nerves, and yet we are here looking about the world. Ngĩlivotia kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Karibu mũtongoi wanzani kana mũtongoi.